angthun ave dobompo pusi nelitum kadokave sarbang pharo kachetongdun atum anta ahirjume pidunlo. Laso ahirjume kepidun ateng pensi Vomo Dukan kadokave ta nangliphan akeme angthek ang-ang si thanlo. Lahelo neli longri asar ahin pen penang an akorte, aser korte, rup korte aphan neli lam laso ahongjai along pachetongji aphan neli ahin pen ta kerap aketudun ke tangka poisa neli rap ave ta hala monit atum, sarbang pharo aphan kepeng pidun kepachetong nangji aphan neli ta penang an bor-idunlo. Lahelo nanglitum media atum pini nangchetong lok abang tho ke neli tho ke, angpar ining arong kavelo. Nanglitum paper media atum kevang pen lahai Karbi Anglong an pachethang kepangdak thek apot nangtum aphan nangchorolo. Lasi neli ahin pen abang ke nanglitum nangchetongdun aphan nangchoro pen lapen pini sarbang pharo, larbang pharo amekar do-an hajar hajar amonit nangchetongdun apot neli ning arongpiklo, la-ansi neli ke nangtum aphan choningri thekchot. Nangli men lapen arong. Amat rong asar atum pulo sar chonai pu isi alam. Laso alam nanglelo amat laso pen ako nelitum ta sab arlong pen rong si chingvai pen. Atangte longri asar lang dam ma pu laso alam nangchedamlo, lasi rong pen chingrumpet damlo ke secretary president atum ta nanglitum ahoklo klemji pulo tangte nangchetudun pu pusi. Alangli nangdam ta nangchetudun pu pu. Non ta lason thakthak si, rong baring sita nangli kedo la nangkan lo. Apot to pini ke nangliphan ta neli. Ame pu dak. Larsing Rongpi, alangli Sarbaring. Sarbaring atum ta lason do-ong me-ong lo pulo ya. Lasi alangli ya, pini Sarbaring ta. Bat lo. Pini ang ke Chinthong Ronghang pangrum kan siang. Lason manang pu pusi. Nangli men chethan? Neli men ke Babu Tokbi. Oh, sar men. Sar men ke. Arong men Sarthe Tokbi. Sarthe Tokbi. Non amat nangli rong arat don ko-an bang? Don ko nangli rat ke don throksi ne do. Don thomkep-ra, thomkep-ra-throksi. Non last, thank you. Labangso asar kebat amei along Mojadar lapente Karbi Anglong Rong Asar Amei pu. Karbi Rong Asar Amei. Karbi Rong Asar Amei. General Secretary, President mate dak havar along President Secretary pen chenglo. Injang itong dun. Sar bang, sar kreni. Itu isi nang lang ta. Ha? Group photo na.